son là này li nó phải son làm na ju là này than thay mà Kailan mo ko? Ari na to. rồi son tu su alang li no da grupo pulo ante apiso do o pulo bang so betak nang li pila puji Kailan to sa grupo? Episode apiso do po lam klang ro ni punyong dito ko. Tuso pulo te hai. Ili tuso pi mo chung ma ka. Ni phu ka dite. Ba ka te ni ong po. Ba ka dite ni ong so ron po. Ba ka dite isolation ke do po. Sita ni ka song year si mo ko chuwe ka po hai. Buwing tung tiu sita grupo episode po alam nonang li ng paklang at majo.